Ex qana' ex qaawa', na'chin, wa'chin, ch'ona, ch'owa, chank xeril, ma sa sa' eech'ool? A naqak'a'uxla naq jwal sa sa tz'aqal sa' eech'ool. Ak wanko wi' chik arin, ak yooko xk'eeb'al chi wulak sa' lee junkab'al li k'anjel. Tzoloqo Q'eqchi' naxkawresi xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi'. Us, qatikib'aq li tzolok. Qak'ehaq b'i' qach'ool xtzolb'al li junjunq chi aatin yaab'asimanq chiru li hoonal anaqwan. Qak'ehaq qach'ool chi tzolok sa' komonil. Li k'anjel a'in cho'q re laj k'utunel, cho'q re li tzolom, cho'q re li junkab'al, cho'q eere laa'ex li wankex yalaq b'ar sa'atqeb' li tenamit junjunq. Ok qe chi aatinak chirix li xk'ab'a'eb' li k'a'aq re ru. Qatikib'aq punit. Po'ot. B'eleb'aal ch'iich'. Nimha'. Raxtul. Tz'uluk. Kenq'. Wa. Tz'u'uj. Xut. Inup. Ch'ima. Winq. Ixq. Tzoleb'aal. Tasal hu. Tz'iib'leb'aal hu. B'olotz. Uk'al. Che'. Ochochpek. Paalaw. Jo'ka'in b'i xqak'e chi wulak sa' lee junkab'al li k'anjel Tzoloqo Q'eqchi'. Xqak'e qach'ool rab'inkil chi chaab'il li junjunq chi aatin ak xqatzol chank ru nayaab'asiik li junjunq jo' ajwi' xqatzol chank ru xtz'iib'ankil. B'antiox eere xek'e eech'ool chi okenk chi tz'aqonk sa' li k'anjel a'in Tzoloqo Q'eqchi' b'ar wi' naqak'e chi wulak sa' lee junkab'al chi saasa sa' qach'ool. B'antiox eere xoleerochb'eeni wi' chik, xik wi' chik qe xkawresinkil junaq li k'anjel. Toj sa' jun kutan, yooqo wi' chik xk'eeb'al chi wulak sa' lee junkab'al li k'anjel Tzoloqo Q'eqchi'. Jun k'anjel xb'eresi xmolamil li aatinob'aal Q'eqchi', jo' roq ruq' xmolamil li k'iila aatinob'aal maay re Watemaal ut li puktasib'aal a'in.